بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا رور ماما، أنا رور بابا، أنا روح المفينتي، أنا رور زاندري، أنا رمزاتي ليتي تيتيليتك جابي ينتتك فولان كبارو فوتو في يالانا. دونك قبل أن نقول بندها زان كنت كليفرو كاينرو vivre ni vivre toute la vie yo que vazaha anolo ilo kamba romem zor que vazaha au rezan kadreu metim zor ndreu tingi que o time vulan kabaru fiptahna anini vadianga rango fidira vadianga ata muison rajab kon ino raha atonodo jab kon angatetu atanki ban rajab kon atoyetu. Tenir compte que voulons comment rendre heureuse une femme au lit et ma karakore tonolo ma katsara vadin ankiban vadin viaf atala lahi ne karazeka angaten kiuti voulons kabar no loroi ni lahi kan viaf kaza diana ro sti alafro Amazon inshallah na romande hang mangala livre hadith nyanti atkam sadith rek rasatika anul jabi kaza diana ro manrasa videoti kulo tsen ki mi abone tsika ata atska hazu itahitahi shanti tsaka hadith katia tsika nzun tsika tsika angabu yani misarayo teretsika manunga ngabu mabzamba hadithi tiatsika angaholo hafaka ahazu izko tiatsika kuwa wakati tsika fana unzu todo ngabu rasa tsika kuwa ngara hava tsika kuwa mahazu kuwa insha Allah. Donc hadith naznobu kan Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu izin vulamba قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر رواه مسلم. حديث نازلتني أبو هريرة يزم لما صلى الله عليه وسلم نقول هو المؤمن إذ حالا فياب مؤمن لا مؤمن حالا فياب مؤمن إذ كمسي راتستينا فياب بس مبيس هافا بوتيه kaza manambadi ndika haratsianga viavy manambady ndika tsaranga viavy misy raha tsara kono mbotiany viavy. Donc atsika manambady atsika kazanambady amba manambady viavy amba tasbabu amba tsika milavy kutunda haratsianga anazy re ka haratsiana azy re tsy tiatsika basi atsika tsy manambady ndraiky izy za atsika tsaranga viavy ino raha mety andesiny viavy antsika amaisatsika za atsika raha mety andesiny lalahy amaisatsika atsika kaza mizamba lalahy ratsy ino kula ngano raha hely fa ratsy kamo fa kula raha tsaragna nataony rejaby hadinatsika mba lalahy misy hatsaragna maro ataony antsika basi za atsika to hatsaragna lalahy atsika kaza mizaha haratsiagna anzany lavolamba olombelo tsy manambady ndrika haratsiagna n'olo olo manambady ndrika hatsaragna n'olo wakati anao nahita lalahy raha hitanao alohany nazy hatsaragna nazy basi kaza mizaha haratsiagna nazy re ndrika olo mety tamangataka andrahary mandrahary vona fanentiko mba zaka za mahita haratsiagna anazy. Ya viavy koa karaha zegny lalahy kanao nanambady ndrika viavy kaza mizaha haratsiagna viavy lalahy viavy kanao manambady ndrika lalahy kaza mizaha haratsiagna lalahy lalahy nanambady viavy lalahy kaza mizaha haratsiagna nini viavy viavy kany vadiny lalahy viavy kaza mizaha haratsiagna lalahy zahany to hatsaragna nazy illa olo kainro pervers narcissique yani olo ro mitiana fosindro ro tompony ro olo ro kubahoatsika amba ro tsy olo tiandro ka tsy nafosindro ro tompony basi kubahoatsika olo ro atsika ka manambady atsika tsy manambady ndrika defaut-n'olo re atsika manambady ndrika qualité-n'olo re insha Allah kaza atsika mizaha to haratsiagnan'olo re atsika hadiamba olo re misy hatsaragna maro mivony andreo za atsika to hatsaragna re mana atsika ka deky atsika mizaha haratsiagnan'olo re basi atsika tsy mahita ka hatsaragnan'olo re atsika mahita to haratsiagna anazy. Wassalamu alaikum wa ila liqa.